War vord ar plaenennoù traezh bras, e strad ar mor, e tifoup ur gogez eus ar reier. Unan eus ar pesked gant ar muiañ a livioù flamm e mor an Hirwazh eo. Unan eus ar re souezhusañ eo ivez. M'eo orañjez eo un dimezell. M'eo glas eo ur floc'hig. Cheñch jener a c'hell ar gogez ober. N'eo ket stabil e reizh. Genel a ra parez. Ma vez imparet evit ar gouennañ e teu un nebeud anezho da vezañ paret o kosaat. E-mesk ar c'hrogezed e kaver parezed yaouank ha pared koshoc'h. Digeriñ a ra ur blaenenn dinamm dirakomp. An traezh a zo graet gant granit bruzunet, tammoù krogennoù munut malet. Ul lec'h pinvidik eo dre ma kaver meur a vuhez eno. Kantadoù a dalareged chomet kuzhet ouzh al loened-preizh en traezh a zo krog da droentañ a-vandennadoù bremañ. Ur wech diskoachet e sachont evezh an dreinegi hag al leoneged warno. N'emaint ket pell o vont war o lerc'h kerkent. Reiñ a ra an traezh tro d'ar boudoù bev d'en em ober ouzh an degouezhioù divoutin. Dont a ra ar re da vezañ treuzwelus evel al lizhenn-mañ. Ur c'horf plat disliv ha brizennet e c'hroc'hen a lak anezhi da dennañ d'ur gwiskad gouelezennoù. Heuliet he deus ar steredenn-vor un emdroadur souezhus. Hed-ha-hed ar milvejoù o deus he hendadoù kollet o izili hag o c'horf bras. Deuet eo da vezañ ur penn digorf, ur penn efiv hag edro, en deus desket ruzañ, sikouret gant kreskennoù penn ha daper evit divrec'h, pa gaver ul lagad e penn pep hini anezho. Lagadoù ar grogenn Sant-Jakez-mañ he deus ouzhpenn evit 200 anezho. Moarvat eo al loen trouzusañ er plaenennoù traezh. Slakal a ra he c'hrogenn dizehan a-benn skarzhañ an dour implijet ganti, pe a-benn skarzhañ ar greun traezh a c'hloaz anezhi. He c'han lusket gant sklakadennoù a gas buhez e plaenennoù disliv ar morioù.